Nos vamos a Dollar Tree porque he oído que han sacado muchísimas decoraciones de otoño, así que me los voy a llevar conmigo. Outfitcito check, todo negro, súper básico. Me acabo de hacer el pelo y nos vamos a bailecito de felicidad porque vamos a comprar decoraciones, que es lo que más me gusta a mí. Como tengo este carro ya y estoy viendo que tienen ya las cosas de Halloween. Están bien bonitas. Solamente esta yo le puedo quitar esta corona que tiene, que es seasonal, y solamente me quedo con la lámpara negra. Muchísima variedad de calabazas en diferentes texturas. Tienen de tela, tienen duras. Tienen esta de aquí que está súper bonita, como de estambre.